halotor uore. Beçi ibáye hoódde, Rohingya ókkolóttu loiyóre minority koumor uore ziín Bormar maze zulum ór, iínor mutallek de asé, Amerikar maze uggúa boiçók óibo, soledde September 30 tarikor din, hailla bade foóru uriye, aijja 28 tarik. Yar bade íbar maze, mani úsong goríyore goríbolla buliyore UNGA hoódde íba de asé nize bade úsong gorí goríbo. Ar íba de asé, uçí fare fán, mani register goráibolla party ókkolore yó dawot diyé. Héçe meeting íba maze uçíbolla party ókkolore dawot diyé. Buzón né? Tóile ibá Amerikar New York cóoror maze óibo de Kula Tamaka Auditorium elakar ofisor maze, buzón né? Tóile eçe UNGA hoódde party or sódore de asé, íbar fúañti eçe meeting maze uçíbolla buli, register goríbolla buli hoiyé hoór. Tóile Amerikar torfóttu hoódde hondilla, hoódde Bormar maze Rohingya óite loiyóre zedún minority koum asé, añí ítarar fúañti así. Buzón né? Yián baittar maze dur. Yar baade ere hotá óiye de añára onoráttu báfa foredde. Amerikaye Rohingya óite loi Bormar maze ziín minority koum ókkol asé, ziínore zulum gorér, ítarar fúañti añí así. En hoiyé de hotá yián, onorár buzór maze hondilla aiyé hoói no fari. Añí zeddúr buzír, añí fura koumoré zanai dibolla saidde. Foila cúrur maze aiyó Rohingya. Rohingya koumoré e bukdí siné de asé, plan program banaiyóre de asé, Arkanor zominottú genocide goríyore Bangladecór kúle refugee maze thamur tole gólai diyé de 8 bosór furai zargói. Zeçé yiánor insáf diyé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze, hás gorí ICJ maze yiánor mamala soledde, Gambia ye úsong gorí, OIC de asé tíyaiyóre, Gambiyare tíya gorai diyé, wokalat diyóre de asé, Rohingyar mamala yián ICJ r hotá dóro, ar gín itta no dóro. ICJ ttú de aijjó fáisala no fúna Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre. Lekin yar agottú Amerikaye officially hoi diyé de Rohingyare genocide goijjé. Military hókumote. Tóile zeçé insáf diyé, officially yiánottú no fáisala gorón accíl. Aijja ho bosór óiye? Aijja foijjonto ICJ court ottú, duniyar honó criminal court ottú Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre hóbor maze no hoó. Ítara fáisala no fúna. Ítara fáisala fúna ber agottú kiyólla Amerikaye Rohingyare genocide goijjé, military hókumote elan kéla gorí diyé officially. Tóile yiánor fisé ekkán hámaká dhoóñr maáni nái, motolob nái. Buzón né? Yiánor maáni onorá ki buzó hoói no fari, añí zinnán buzír añí onoráre buzáibolla saidde. Tóile Amerikaye yián Rohingyare genocide goijjé en hoiyé de yiánor maáni moksód óiye de Cinare norom goríbolla. Cina dehór ehón Amerikar uore bárai giyé goi hár etebare. Buzón né? Amerikattú foroz ói giyé de Cinare norom gorí dibolla. Raciyare de asé Ukraine loi bazai di faijjé, Cinare aijjó honikka loi bazai di no fare. Ei zonno beci kucíc gorér. Taiwan or tolottu cúru goró. Taiwan Cina nái, Taiwan or diya íbar tolottu cúru goró. Amerikaye hon cóitani cúru goijjé, Cinare tobá gorí dibolla. Tóile mouka faiyé de Rohingyar enti. Taiwan or enti agori no fare ruwa. Tóile mouka faiyé de, hé, Rohingyare loi Bangladecór enti. Bangladecór maze yó bout saiyé yar age Saint Martin diyare de asé, kabza goríbolla. Hókumot Bangladecór ager oi hókumot hóraf óile yó, hé, Amerikar ere zaga no de. Amerika sine ítara. Ibá óiye de dhoóñr cóitan. Duizone fosad goijjé loi de Amerika Israel in. Héçe zaga no de. Tóile ehón Doctor Yunus sáb ibá uggúa Nobel sóu óiya manúic. Nobel sóu ibáre hon diyé hone? Báfa foredde. Añí hono hóraf goijjé no, ibáttu mone hoó de yián gorí no faribó. Doctor Yunus sáb Amerikar icára loi sola foribó. Amerikar icára loi sola foribó. Tóile aijja foijjonto zedún ham gorí zar Bangladecór maze dehór onorá. Bangladecór iya zamata Doctor Yunus sáb uçí aiyé de asé, Amerikaye zaga faiyé Amerika, iya, Bangladecór maze. Tóile Amerikattú, hé, Cinare geñi sibi dibolla ebbare asán, mani torika mouka faiyé ibá. Kiyólla yar age ibá no fa. Tóile ehón dehór Saint Martin iyar maze Amerikar adda. Buzón né, ítara no hoilé no, yián añára biccác no gorí, añára dekír hóbor maze. Hatta Koksbazar elaka maze de Amerikar adda ói giyé ehón. Hotá buzón né, ar dhákottu zaga no diya, lekin añí dekír de diyé. Buzón né? Tóile ehón ítarar Amerikar plan mozin. Buzón né? Arkanor zominor maze, hé, ítarattú, ítarar andare gorá no forer. Buzón né? Yar age, hé, yar age Indiaye adde Amerikaye éçe Israilo miliyóre tará zibá Mog bagi toiyar goijjé. Hotá aiyédde ebar Mog bagir. Buijjó né? Mog bagi zibá toiyar goríyore de asé Arkanore kobza gorá diyé, Bormar ókkole Rohingyar Arkan iyanore kobza gorí félaiyé. Tóile ítara goijjé de, Indiaye hás gorí Sina asé, lekin Sina hotá tokriban yián age no bafe, ehón ziyán Sinaye bafer. Sinaye Sinar cóco dóri ziín asé, ate hañsor dec iínor maze, híte híinore basaibálla goré de, ehóno musolmanore hás gorí modot gorí en goré de no. Tar cóco dóri basaibálla bóliyore muúntu foile héndilla musolmanore kissú bálai gorá foré de ín, mani lainot foille goré de. Yián añára buzí de, Sinaye añárare bála goré de, buzí de, yián eddúro no. Buijjó né, ín targín te basaibálla te goré de. Buijjó né, Sinar hotá no hoiyér. Mog bagiró sáñt di de asé Sinaye. Lekin yián tar fáidalla dil de, yián ehón nakam ói giyé, añí dekí de. Te ehón Amerikar de Indiaye ki goijjé só? Amerika loi, India loi miliyóre éçe mazé Israel ó Mog bagire ziyán tarár plan mozin, Arkanor zominoré kobza gorá diyé, kobza gorí félaiyé. Toi bagire zodi tarár plan mozin, Bangladecór Feni foijjonto. Bangladecór Feni foijjonto ítara Arkanor mazé golaiyóre Mog bagire héçe girós banai di, oinno koumoré hé decóitta banai dibo de, thaim tákoi no dibo. Rohingyare hás gorí, Bugdis ókkolore dibo. Rohingyare, Rohingya uggúa, e decóitta uggúa thane thaim de lumiyo, en hoiyóre dibo de yián añár buzar mazé no aiyé. Dhoktor Yunus sábe ek somotto, mani, yiánor dhimand rakíleyo, Rohingya thaim de lumiyo hoi mana foribó, háñttan corut di de no né? Óile corut di de yián. Añí dekí de yián no manibo. Rohingya thaim de lumiyo en hoiyóre no dibo. Nenganda hoile dile dit fare. Bout bái ente hobe ya hode nenganda de thaim de mazé forok ki? Forok. Baforó cúddur fuale de, falok fuale zeddur forok, eddur forok. Nenganda de thaim de bútore, buijjó né? Ín zará buzé, ítara sual no goribo. Tóile Rohingyare ódode nenganda hoi dibo de, decóitta hoi dibo de, hók uán no dibo, thaim de zominor hókdar. Buijjó né? Zominor hókdar thaim de hoi diba. Íba híyan no dibo. Buijjó né? Tóile emotto sual aiyé de báiyain. Hóbor yián añí zennán icára di, yiánor mazé hoór. Amerika Bormar Rohingya de minority koum zin asé, inor foti añí así, yiánor mani duniyar muúntu ekkán lifoni. Rasta yián loi, buijjó né, yián Amerika dakil dibar ekkán rasta ya. Yián rasta failo diya. Yián loiyóre, ódode ítara plan zinda banai giyé, Amerika, India, Israel. Ine zindila plan banaiyé, MoU zinda asé Amerika ére dakil di, India yó, Israel yó. Ítara Bangladecór Feni foijjonto loi, Bangladecór cúru goijjé, dekó, añí ottú hoi de asé hóbor mazé só. Bangladecór mazé cúru goijjé, Moksommó ine. Buzón né, bana Bangladecór gin no, India gin no lamibo ére, mumkin age zai dekíba. Buijjó né? Ín bekkún Mog bagiya. Bangladecór mazé urusul gorédde ín bekkún Mog bagi, Bangladec sini no fare, ya sini ere, sini fari ere nizam mari bori ítara Indiar dore mati no fare, Amerikar dore mati no fare. Ehón notija fat diri. Ítara to ín age báfon accíl. Bangladecór hókumotottú age báfiyóre hínor plan program banai rakón accíl. Te ehón to ebbare thaim ran gorí fogiyé goi. Allahu alam, ehón ki goré hoi no fari. Añí keno zari, añí ziyán hoibolla sar yián hoir. Tóile ehón India, Amerika, Israel, ine miliyóre Bangladecór Feni foijjonto, unti Bormar Arkan yiánor uddúa loiyóre, Mogor átor mazé tuli dibo, Bormar yiánor de Mogor di kobza gorá baiyé, ítara, India ye aijja foijjonto dekór. Tóile baki roiyé de Bangladecór yián. Te Amerika yó héçe de asé ehón, Rohingya minorityr bahana diyóre hé át golai di, théng golai di, ezzone yiánor mazé Amerika lami aibo. Tóile ki óibo? Yián Mogor dec boni zaiboi, Bugdicor dec boni zaiboi. Rohingyar sual aiyé de Rohingyar. Rohingyare zai az eddur Amerika ye hoór eddur, den Dhoktor Yunus sábe dhimand raikké, hé dhimand hínore mani zanné. Añár buza mozin, háñttanor mazé sówan manibo, ekkán no manibo. Foila cúrur sowal ziyán asé, Rohingyare hók ziyán tará hári loi felaiyé, Rohingya uggúa, Arkanor zominor uggúa, thane thaim de lumiyo hoddé zinis yián honodine no dibo. Nenganda hoi dibo. Nenganda hoi dibo, thaim de hoi no dibo. Toi nenganda de thaim de mazé de asé mani, onoráttu zará no buzó, zodi buzáile to mone hoile añár hásor mazé aicá añí buzái diyum. Baittar mazé añí onoráre buzái dile, baforó falok fua de, baforó cúddur fua. Baforé cúddur fuaye góror miras fa. Property zin asé, cóñr sompotti inor miras fa. Hálok fuaye no fa. Mani eddur, engan dáloi, thaim dáloi eddur bec kom. Buijjó né? Tóile Moge, Amerikaye, Indiaye, Rohingyare honodino e dec uggwá thane thaim zalum no hoibo. Hók yián no dibo. Engan dáloi tuáñra eddur somoi asó, táikko, táki fariba. En hoi dibo de. Buijjó né? Take Amerikalla, Indialla asan ói zaibo fán, Sinare norom gorí fare fán. Tóile ítara yá plan zibá banai aiccé aijja eto bosór fán, yían notija muúntu dekíba, e zibá boiçóki bohór Amerikar maze. Óde óde fáisala yíanot zaibo de, añáttu en lager. Toi yían óiye de añár buzá bazi ókkol. Toi añára iín honó fúna forer hísabe fúnidde, añára honó Rohingya ókkol ei mozin añára soli no faijjum. Añárattu, añára musolman hísabe, Rohingya koum musolman hísabe, Rohingya koumottú din Islamor kaida kanun mozin, yáni zendilla Allaye Allar nobir uore hókum goijjé, Allar nobiye practical lamiyóre de asé moidanor maze juddo jihad goijjé de tolla, aijja kolma din Islam aijja ona daim foijjonto foóñiccé de, alhamdulillah, nema ya Rabbi lakal hamd. Allah cúkuriya. Buijjó né? Toi ye jihad hoó de zinis yían, Allaye Allar nobir uore hókum goijjé, foroz goijjé, Allar nobiye de asé ziyán nize baade practical moidanor maze lamiyóre juddo jihad goijjé, yían fura duniyar musolmanolla yían de asé foroz. Tóile añárattu hísabe, añára musolman hísabe, añárattu añárar ziyán, añárar dórmo mozin, añárar zulum goijjé de mozin, añárattu jihad hoó de zinis yían, añárar din Islamor kaida kanun mozin zati coran, añáralla buliyóre, yían de asé foroz ói giyé goi, yían añárattu gorí za foribó. Añára Amerikar hotá, Indiyar hotá, Israilor hotá, iín añára fúni no faijjum. Añára Rohingya koumottú añárattu añárar ham, añárar dórmo mozin, añárar dórmo Islam mozin, añárattu yían gorí za foribó bazi ókkol. Yían óiye de ahéri mottor húte ekkán hotá bazi ókkol, kella okto be dhake aigiyói. Te onora buzar dhoil dhoil óit fare, lekin mui dehóm de,